Añí buzí háma háma ore dek no faiba. Muhammod sallallahu alaihi wasallame lorai hoó goijjé. Añárattú no hoó gora foribo. 2700 no óile hom az hom one voice ói beggún zodi inshallahu taala neeli dile, اپنی آزادی کو ہم کبھی مٹا سکتا نہیں، سر کٹا سکتا ہے لیکن سر جھکا سکتا نہیں۔ لا تخافوا أنتم الأعلون کا فرمان ہے، ہاتھ میں شمشیر ہے اور ساتھ میں قرآن ہے۔ Sinor maze Kuran loi, hañdor maze lamba loi, kenor maze baiththá loi, azadir zanda átot loi, zubanor maze naraye takbir. Allahu Akbar. No mato, naraye takbir. Allahu Akbar. Lillahi takbir. Allahu Akbar. سبيلنا سبيلنا. طريقنا طريقنا. Íba loi zettót maze neeliyum, inshallahu taala dec faiyum ne no faiyum? Iya dec faibálla Rosulor dóilla mehénnot gora foribo naki sodka gora foribo? Hé? Añára bekkúne mehénnot goríbálla toufik ata gorouk. Amin. Hon dec faibálla dec nai buli? No buzó bálla de, hon dec faibálla ki nai buli? No mato ba? Hon dec faibálla ki nai buli? Buziya mocíbu, cóudiya mocíbu, lulu mocóbane, ekkura no doraiba inshallah, one voice óile, ehóno faiya ne no faiya? Inshallahu taala, faiya ne? Añára hon zaiye? Faiya. Allah añárare decólla mehénnot goríbálla toufik ata gorouk. Amin. Tóile bái, ó waz fúrai di 2.5 gonta ói giyé. Hobor no óiye de? Ar hobor no óiye? Bái, ó ustad, ó. Gorom saidi, gorom saidi, gorom saidi. Keso bái, keso, keso, keso. Añára ki hoiye diya no, zukon diya no, buli na. Allah ye añárare beci ador goijje, musolman banaiye, thík asé, kintu musolmanore Allah ador no buzo, Allattú beci ador goron accíl, iya ador goijje ne? Añára ador no gore, ke táibolla gór nai, findíbolla gór nai, hon dec táibolla ki nai? Te ki ador goijje zane? En hoile, añí uggwá mesal di. Ei mesal loi di fúrai dim, inshallah. Fúni faribá na báiyain? Ekkán deri ói diri, atikka sija deri ói diri. Inshallah, aijja hailla ya tui yó tuwar hobe. Honno? Honno? 11 maze, Moulovi Ziaul Hok sáb, Moulovi sáb, Jodda Fodil. Hé na, na? Iyót asé. Abar 19 tarík asé, fulic kemor iyót. Abar 29 tarík asé iyót. Aró waz aró sairgán asé iyót. Onora bout bar dite asó, mashallah. Wara uri, haiyera. Haiyera bái, ó dustá, buzurg, ke soze? Añárar decór maze uggwá cega bong asé. Biyai aile tiyar hotá, biyai no aile rosor hotá, zamai aile bakfar hotá. Zamai aile? Ei cega bong mone raikko, Rohingya gin. Biyai aile? Biyai no aile? Rosor hotá, zamai aile? Bakfar hotá. Deci wa naki Pakistani wa? Amar to wa? Father ne mother? Decir hotá kura zorai, ke zorai? Maye zamailla ki zorai? Maye zamailla dura báiyolla. Decir hotá zorai, hánda hánda gori kuri, tole tole zul di, kesa moris di, mosola miu zul di. No buzo, Allah de. No buzo, si fiyeng gori, cúndor gori randi, no buzo, deci loi, átina golai tana mari di. Átina golai? Kiyólla tana mari di de hoó na? Fuain hodún asé, dún alge hát lade. Morot fuain hodún asé de aram ó. Ede morot fuain hodún asé, dún foila ola zai motto da, bekkún alge félai motto deci. Horiyar ó, masar ó, hori ekkán ó, funduri ekkán ó, hoilla ekkán ó asé. Ite hoódde amar iín hala. Tara tobab sida din to hailla aibo bole, tobab ola rakí di duniya. Há? Baba tara beci hala, yara to aibar dene ki de. Oi baba la rakí di, hari aibar diba kono? Ze? Hator uore tuli dila, na haiyore baba la rakí diba, ki bua? Na mate wa? Iba ki bua? Maya, thík na? Thík. Na mate? Thík. Morot fuain bála ne maiyafuain bála? Maiyafuain bála. Kiyá? Maiyafuain bála né morotfuain bála? Waz óile né? Waz óile maiyafuain bála né naki górot gilé maiyafuain bála? Kiyá hoilé kiyá? Añí e bolokor manúic ar boli aijja maikor maze duan desi. Moritto daisi. Añí baade gamore dui nebo. Gorom maze ekka gaa dui uri bolla, faru bol gor. Gaa dui uri bolla. Thaikor gura maze fua gura obar kela, hoilla dara obar morotto. Tera hoidde utu. Ke soya? Utu. Añára ekkán goródde longi liya, utu to ekka gaa dui ekka inte ekkebare. Hé, hoile morotto zaibo na, hote ze? Mato na ze? Zaibo? Iti ki hoibo? Añí beinna fonnat di, intu ek private di, intu ek bar fonnat di. Asor bade ekka ui tembe di kela, beci de maya longi liya dibo de. Uta añí dekí de. Tor bou tui zani faros? Hare hoibo de? Thík né? Eilla zodi zer for hoó, zaibo né? Keén hoibo? Ehón aiyó no. Ama, aba, longir fónti tuile ana no foribo? Thík né? Iye hé zer for. Rosule ki hoiye hoi faro na? Añí añár koumore bóut din age de, baicca waz kori añí zai gori. Añí 1 gonta hoi uthi zai gori na. Añára muhabbot hoitte bái. Añára fúni bolla thík na bái. Rosule formade ze hono giya mor ummotor bútottu duwa zerba faliyore urut dibo, duwa zerba fali ki dibo? Cúndor gori lalon palon gori gozzu gori dibo, gozzu gori diyar mani urut dibo. Rosule formade mor ummot iba engori mor fuañti jonnotot zaibo. Alhamdulillah. Duwa zerba sile fore zaiba. Har fuañti? Duwa morot fore biya gorile Rosule formade jonnotot zaibo, hoiye na? Tóile zerba zerba ni ador gora foribo naki ducmoni gora foribo? Biya zerba ni ador no gora. Zerba ni ador de tora. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ki óiye de azan de? Mor tuli na? Ó mare, gunga raga tuli de azan. Zerba ni azan no de, zerba bala ne, morot bala. Hotá beci lamba asé, faribo né? Kura usor handa fuainde lofte buli, hore bala tala mari giye. Amar Abdullah? Ayo, to. Ke soya? He? Itu bar kore maiya bana tola bati mai. Ke soya ina? Añára decót mujjor aile zula hane. Ó bái, sáb, namaz zula hane. Goru zula ga? Sóol zula? Kura zula hane? Hane? Kura banai diba, handa handa gori kuri kamra banai de. Zula ziba ziba, cúndor gori gura gura gori kuri, horiyale telot di mazar uore tuli dine, naki dengot tolai diye? Dengot tolai diye de bái, hone? Gura de bái, dengot tolai di. Dengot tolai di, deba gora tai uzu tuzu banaiyore, Kuran Corif bukot loi, sinat loi, hone zat diya, sar diba, felai de, anti zula iba, Kuñur goi nizar gudi. Hon goi nizar gudi. Haro kuñur iba, ibar maar loi hoijja dil de itar kuñur. Ibar maar loi hoijja dil de. Debo duri duri aigi, ama, ar tui añára dekha lage, tui dula wa, tor loi hoijja dil de itar kuñur nizar gudi, walla billa. Tar loi de. Eto ma maye goi ne utu, dor, kasi an loi ja. Kuñur ibare fura furi mar goi, hoiye ne? Hé? No ho, ki hoiye utu? Fela di di Kuran di, ducmonor kuñuri ailiyo, piyau diya masibu, chau diya masibu, doraibar nai kiya? Fela di de mosjid donda utu. Iba zodi kuñuri no nile, belutte ekkena gori bela nile, doni ali batas baile, inor bas hore golibo, mosjid golibo, mosjid ma no zodi gile manji bas paiyere, het maziri bizar dibo, het mazi añára aiyore gel di date fela paibo. Kiye fela paibo? Date fela paibo. Ei jabe gomoi no gora boiye. De? Bái, dustó buzurgó, Rosule formadde, ó mor ummot ókkol, keso, keso, Rosule formadde, ó mor ummot ókkol, duniyar doulot, duniyar tuangori, duniyar pawar, duniyar kemota, duniyar hókumot, duniyar ayaci, duniyar furtuni, duniyar tuangori, duniyar izzot, duniyar beizzot, duniyar foicá, duniyar dana, duniyar tiain bekkún félai diya Kuran ati, félai diya Kuran ati, hát de un dui thinga kúñ, hát de un ho thinga kúñ. الدنيا جيفة وطالبها كلاب. Ibá hádis hísabe hoiyí de no. Ibá mouzu hádis no, bade kiya. Etolla hádis hísabe no hoiyí. Ar ebar hísabe torjoma gorí di. Ke só de, duniya hoó de bóle mora sira, ki sira? Duniyar tuwa de un bóle kutta. Duniyar tuwa de un ki de? Kutta. Thík na? Mora sira kuñri ar naki hawaiya? To kuñr dike mesal dilo, hawa dike no de mesal. Yián ekka buzá no óibo de, yián añí onorare buzái dim. Hawaye mora sira lottele ga ga há naki ar hodún dhai ane? Matá no de. Ká ká gorí ar hodún kili aiye. Kuñre mora sira faile nize há naki ar hodúnore dhai ane? Ar hodúnore dene? Dene? Félai didi kurbaini no lagbo, kuñre dengottú nile. Angar tala boi, mumor theng duniyanor maze loi, marang kere sendar dugga den gori tane. Marang kere sendar itara no de, idu no ane de. Man no do, ni gori tane de tane no. Ki bolle lal kutta, ki kutta? Lal kutta tane, hala kutta abar de. Ó bazi, añár bondú no lagbo, iyara no ya. Ite lane gel daile siyal durailam. Ei jabi te añár ekka dibo balla goi, hala kutta diye. Gile dene, dene, asé gile ki maijje? Gu, gu, gu maijje de. Gu. Ah, gu. Diye ne? Diye ne? Aiji, hala kutta aiji. Kuttiye hoddin tore no de, añáre di mara moya. Kuttiye hoddin tore no de, añáre di kiya honna, ita na bout duro pura gori di. Ita somot bazai añí itare. Ita bout duro pura gori di añí, añáre dibo. E hó kutti giye, hala kutta e hoó de, Allah bila tore no dibo, no de, cúne re. Kutti to amana gori giye. Giye da, hoó de da, lal kutta e ki maijje? Gu maijje, gu maijje da, kutti e hoó de, Allah moskari gori de, Allah. He, ó ar ka hasi giye, ar ka hasi giye, ó to dujji sibi. Geni zai, hare? Kutti geni zai, hor maijje diba har, kái, kái, kái gori gori, kutti aiyér anga, gungar tala aiyér hala kutta de egon lage na? Tore no zaite hoilam de, diye ne? Namate wa. Kuñre mora sira bade, ar zonore no de. Duniyai hoó de yián ze baiye te ar zonore de ne? Matá no ze, no de. الدنيا جيفة وطالبها كلاب. Bái, dustó buzurgó, honikkare no de, honikkare no de. Ye he duniya, iín ki de? Mora sira ne naki gom? Matá no ze, mora sira ne gom? Gom hoçé? Gom hoçé? Waz buza gori na tu. Hoçé? Gura gustor handa dhoóñr dhoóñr gori, kudiyare randi, hoçé golai de? Hone? Mammai, halla, zamailla, thík na? Ya, ya. Bái, dustó buzurgó, añára zodi jonnotot zaibar idde óile, añára jonnotor dula ne gulam? Matá no ze. Añára óilam de dula, ma óilde Allah, ma óilde? Tala mari gini gór yiánor nam ki nam? Matá. Ó jonnot, tui honnot, thík na bethík? Rakó yá hon? Allah. Dula hon? Añára. Jonnot raikké de hoçé? Raikké de hoçé hoilé Allah. Raikké de hoçé? Matá. Jonnotor rakó yá hon? Allah. Dula Allah. Thík na bethík? Bái, dustó buzurgó, hádise kudusi, wallah billah, sóiyi hádise kudusi. Facebook no, YouTube no, WhatsApp no, no Google no, Opera Mini no. WhatsApp no, Allah, Allah, yián Google. Ke sar? Ke sar? Ke sar? Ke sar? Háli buzí ma Allah nobi formade, Allah e buzí, أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Allah bóle, Allar nekkar bonda ókkololla en jinis ókkol raikké, zin honikka soge no deké, zin honikka hane no fune, zin honikka dilot no guzore, thík na? Zeilla dhoóñr dhoóñr kura gusor handa rañdíyore, añti nagóla tala mari diyé, fuainde deikké né? Hé? Allah e musolman ókkole raikké de, duniyar beiman ókkole deikké né? Donald Trump e deikké né? Vladimir Putin e deikké né? Kula zama kala tu Anthony Guterres e deikké né? Chinar president Xi Jinping e deikké né? No mato ba. Canadar president Justin Trudeau e deikké né? Indonesiar president Joko Widodo e deikké né? Malaysiar president Anwar Ibrahim e deikké né? Burmar president Min Aung Hlaing e deikké né? No mato ba. Indiar president Modi e deikké né? Pakistanor president Shehbaz Sharif e deikké né? Iranor president Doctor Masoud e deikké né? Saudi Arobor president Mohammad e deikké né? Salman e deikké né? No mato ba. Ín hon ze moloi ókkol íba e deikké né? Mato na ze. Ehón tola añí fúrai dila. Fúrai dila, hoito 2 gonta, 4 gonta zaibo de. Íte tola. Añára duniyar maze zedún bilding bañdí, iror né naki gasor? Ze it diyére bilding bañdí, meri né naki sunar it? Mato na ze. Jonnotor bilding ziyán asé, Rosul formade, لبنة من فضة، لبنة من فضة ولبنة من ذهب، وملاطها المسك الأذفر، وحصباؤها اللؤلؤ والياقوت، وتربتها الزعفران، ما يدخلها ينعم ولا يبلى ثيابهم ولا يفنى شبابهم. رواه البخاري. Rosul formade jonnotor bilding, ekkán sunar it, ekkán rubar it. Ekkán sunar it? Honikka deikké né? Mato na ze. Añí deikki né? Añáre forai diba deikké né? Añáre forai diba deikké né? Iba deikké né? Iba deikké né? وملاطها المسك الأذفر. Dunú idor maze ze cemot de, cemot de bóle muska asfor. Konkor zin diben bóle lulu di yakut, lulu di yakut kó diri. Deikki né? Mato na ze. Uggwá yakut di ekkán dec fa bóle. Uggwá yakut di, ella lulu yakut diyóre, jonnotor konkorore, sunar it de rubar de maze maze diyóre, bañdí de, اس کا نام اللہ ہے۔ Bañdó ya hon? Allah. Yíanor nam ki nam? Halla. Halla. Kaferolla. Munafekolla. Halla. Wallahil azim, inshallah. Boro gorí assari hoi fariba. Imandar boni duniyat de bedi de, jonnot ne jahannam? Mashallah. Thík na bethík? Gór bañdé de, maze maze balu no de, no maze ba. Cemot loi de balu de no mage na. Jonnotor balu, in balu soror gun de. Kodiya balu de, وتربتها الزعفران. Asole onor muska zafaranor balu, lulu di yakutor konkor, muska asforor cemot, sunar it di rubar it di bañdí di jonnot, ó jonnot tui honnot? اس کا نام ہے جنت۔ Yíanor nam ki de? Hoto hoto ira baze gele puro gele kya? Asole onor ما يدخلها, ze jonnotot golibi iba, ينعم, neemot fabi fabi, لا يبلى ثيابهم, tui hoor findé din furan no óibo, ولا يفنى شبابهم, tor juwani yó hótom no óibo. Alhamdulillah. Juwani ki no óile? No mato ba. Juwani ki no óile? Hoor ki no óile? Furan no óile? Ere giyé de ere zodi bekkín faidde óile tanonor dorkar. Ar zodi tanan óibo ar galot golai dibo da. Engori tani hán foribo. اس کا نام کیا ہے؟ Ín hoçé dekí de Allah ye? Ín lasiye duniyar neemot zodi tuwar dun kutta ne hawa. Hé? Kuttar biza no goriyo, Allah formadde 16 bar 20 fistar maze Allah formadde, لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. Ayat ottór cúru goille bout cómor dorhar. Onora dua gorónor duara 3 gónta furai zagói, añí cómor no hoi, baicca eddúr loin dua mas koma. Allah hoódde, e nobi, duniyaire, duniyar naz niyamot ókkol di di ítara ikká one sók tuli dom dóri sai no táikko. Allahu Akbar. Duniyar ayaci doulot kemota di di ítara ikká one ki tuli sai no táikko? Sók tuli engori dom dóri sai no táikko. Ín añí hoddinolla di de duniyai. Ín añí imtihan goríbolla di de. Ín kissú no, ín mora sira, ín fela diya Kuran ati. Thík na? Ín uzu no saiyo. Ín no saiyo. Toi ki goríba? وأمر أهلك بالصلاة. One onor ahal iyalore nomazor tambi goró. واصطبر عليها. One yó nomaz forat táko. لا نسألك رزقا. Añí tuáñráttu rizik no magi. Allah hoódde rizik añí diyum. Incállah, Kúda dibo náki no dibo? Etolla Allah dibo de ín sai, Allar uore acá gorí, añí nize nomaz fori, nizor fuainore nomazor order gorí, Allar din duniyar maze baki rakí, jonnotor girós boni duniyat zaibolla, Allah bekkúnore toufik ata formok. Aisha radiyallahu anha hoódde, hoódde duniyar ekkán bel asé, añáttu ekkán bel asé. Duniyar bel uçé de fozoror baade, añár bel ziyan asé yián uçé de esaror baade. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Aishar rumot gele ki ulle man bole? Bel ulle de foro Aishar rume zai ki ói zagói? Rosul ekka ekka cúndor na beci cúndor? Eilla cúndor Rosulore gustir etebare bála de, zator etebare bála de, nosobor etebare bála de. Eilla misá hotá no hoó de, amanotor híyanot no gore de, gorib gurbare saájjo gore de. Eilla uggwá notun juwanore Aye Khadija radiyallahu anha biya gore de, waz onattu fora zaibo no? Añí fakka iccúr moto de. Bái o dustó buzurgo, Rosule biya gore de Khadija, ho biyata? Rosulottu bare ho bosór dhoóñr? 15 bosór dhoóñr, ho bosór dhoóñr? 15 bosór dhoóñr de asé, mone raikko de. Khadija bole Mokkar ek nombor tuangor. Ho nombor tuangor? Ho nombor tuangor? Beci basa tuangor. Yar fore Khadija bole beci cúndor. Beci ki o? Beci cúndor, beci tuangor. Saiyó de bala, saiyó de, saiyó. Ze maiyafua cúamittu are ho bosór dhoóñr? Ze maiyafua biyata, ze morotfua abiyata, ze morotfua abiyata de abiyata, maiyafua ziba anir iba dubiyata, obiyata. Ze maiyafua anir iba beci tuangor, beci ki o? Héilla tuangor beci de héilla uggwá dubiyata maiyafua. Ziba cúamittu bare ho bosór dhoóñr? Éilla maiyafua ibaye saito buli Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hadiya beci di faitto né hom di faitto? Ene donsa né no donsa? Tiya hoile tiya, iba biyata, iba biyata, iba bosé cóñço, iba bosé cóñço. Abar ziba, ziballa nizar iba cúndor de cúndor onor, iba yó cúndor, cúndor óile yó ziba maiyafua, ziba beci tuangor, beci ki o? Tuangor maiyafua onor fore yó, no buzó Allah de biyata onor fore yó, bosé dhoóñr onor fore yó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Khadijaye biya goribar somot zoutuk diye né? Mató na de? Diye né zoutuk? Honikkattú fúinno né wazot? YouTube ot faiyó né? Facebook ot? WhatsApp ot? Google ot? Opera Mini? Messenger? TikTok? TikTok ot faiyó né? Faiyó né? Faiyó. Ai, yián faiyé, honnán? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam or torfóttu Khadijare de foigame neka, nekar hóbor loi giyé de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam or priyo sasa Abu Taleb, ki nam de? Rosul. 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 De Rosul, mar beçot táite baffa duniyaittú furai giyói. De Rosul duniyait aiyóre 6 bosór no furaite ma baf furai giyói. Ma baf hodin fuaindolla boro nemot né, cóñço nemot? Ki nemot? Nemot. Ó bái, añára tará félai ne mora. Mor baf duniyattú furai giyé goi, mari giyé goi. Abba. Fua zodi gottí kiri kiri gori kiyá dile? Fua zetón górot no aiyé etón. Dure gór goli ar dure rasta dai. Mor fua kiyólla no aiyér buli hoi. Hóbor sa de ibar nam baf. Ibar nam ki de? Baf. Mane? Mane? Fua. Cónibare modorasat zaibar cót, cómbare iskulot zaibar cót, fuaye babore dile, "Baba, modorasat zaiyum goi, iskulot zaiyum goi." Ekkán maze baba, baba, muk kala no goris. Añí baf zetodin así, etodin tottú muk kala gori sola no foribo. Dóro bute, ó, añí 3 din lóti ódde but ham goittó zai no fari. Tui fonná zaibar cómot muk kala gora foribo buli. Ar fonná bái ottú, ehón ottú udar loi aní de but tolla dóro loi za. Bafor zebon no táile udar loi aní, fuaindóre di, ibar nam ki? Baf. Ibar nam ki? Baf. Baf. Mari giye mottar. Maye hoódde, "Fut, bafe tiya diye ne?" Hoódde, "Ama diye dun." Maye hoódde, "Kulaibo ne?" Hoódde, "Ama no kulaibo." Fothiya zaite 500 tiya gari bára zaibo, aite zaibo maso. 3 mas bonai kilo soriyo baba diye de hazar. Maye tulon maze edar galba kuna kuli hore, gira kuli hore. Adar ikkan dena hoódde, "Muti nai tolla, tel beci dola ucchi de." Eta or galba gira kuli hoódde, "Mut, e 2000 nai tolla, sabun de dali beci dola ucchi de." Zagói zagói muti loi, in furai gele goi kol mari, ze gori mari, in gori tore tiya diyum buli hoi. Há, bua gottú nesi ose ma, matar gottú nesi ose ma. Babe aza gori, bukot bazai loi re, babe tole ani de babe aton loi. Gari dilam tuli de bab. Ei duniyattú kiyóttu baf giyé goi. Ó ador abbare tui geli goi beli. Ó ador abbare tui geli goi beli. No aiyó re habati tui, no aiyó re habati tui, fatottún tuli. Ó ador abbare tui geli goi beli. Aziya. Wá sura di dar gutu mastor Junaid gura bua. Junaidor abba bole 2-3 mas óiye duniyattú furai giyé goi. Abba. Ó ador abbare tui geli goi beli. Abba. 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 Hóbor de gor ba hóbor no far. Tui ere ken ken goror, tui ere ken ken goror, no to zano mor abba. Hóbor de gor babar hóbor no far. Abba, Junaidor abba duniyattú furai giyé goi de hóbor no far. Zendekar baf ma furai giyé goi hóbor no far. Mone raikkó, mone raikkó. Zendekar baf ma duniyat asé, ítara zodi baf mare razi no rakile jonnot faibo na. Faibo? No faiba, no faiba, duror hotá, duror hotá. Rosule formar de, ze fua bole bafor naformani goribo, ma bafor naformani goribo, ítara Allah moronor fore azab dibo, dinor age duniyait táki diye bole ma bafor naformanir saza buk gori za foribo. Ma bafor naformani ki dinor saza? Mata no de. Duniyait buk gori za foribo. Ehón Allah bái o, Allah mone raikko, añára ze tará wazot así, ítara loi, añára beggúne maitto. Ze tará añára wazot así, añára loi, Allah razi óile óibo né, duniyai razi óile óibo? Há? Ekka gori omor don rage. Rosule formar de, رضا الرب في رضا الوالد، وسخط الرب في سخط الوالد. Rosule formar de, ze fuar loi bole baf razi, fua íbar loi bole Allah razi, alhamdulillah. Ze fuar loi hon razi, baf razi, fua íbar loi hon razi. Tóile íta añárattú Allare razi gora foribo, Allare razi gora foribo, tóile hare razi gora foribo? Ma bafore razi gora foribo, hare razi gora foribo? Tóile huzur, ar ekka mone goijjó na, ei hoile beci deri ói zaibo. Huzur, bái, Allah hoile buzi faijjí. Allah razi goitté óile ma bafore razi gora foribo, buzilam. Buzilam, huzur, buzilam. Kintu en ekkán prosno onorattú goribar asé. Ki? Hode huzur, añár baf ma de furai giyói. Añí kengori razi goijjum baf mare? Ekkán hotá nai? Allah, Allah bái. Bái o dustó, zitarar baf ma asé, ítara baf mare razi rakíba. Baf mare razi rakíba. Zitarar baf ma duniyattú furai giyói, for example, mastor Junaidor, mastor Khairul Aminor abba jan duniyattú furai giyói. Zitarar baf ma duniyattú furai giyói, ítara duniyar maze sairgán ham goriba. Howar? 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 Ek nombor maze ma bafor hók izzot adai gori felaiba. Dui nombor maze ma bafor kobor ziyarot goraiba. Tin nombor maze ma bafolla beci beci sodka goriba. Sair nombor maze وإكرام صديقهما، رواه الترمذي. Rosule formar de sair nombor maze ma bafor fuañijja ólore izzot goriba, izzot goriba. Howan ham? Ek nombor maze ma bafor hók izzot ki goriba? Dui nombor maze ma bafor kobor ziyarot goro. Tin nombor maze ma bafolla beci beci ki goro? Mato na bái? Sodka goro. Sair nombor maze ma bafor fuañijja ólore ki goro? E sairgán ham goijjó de óile ma baf asé ba suwab faiba, alhamdulillah. Ma baf asé ba ki faiba? Suwab faiba. Ma baf koborottú dak mare, Allah. To buzurge, fozar sodkar maze asé, toblig wala báiyo dibo. Añí baicca gori hoiyum de. Ratiya hóab dekír de. Koborstanor manúic bekkún uçiyóre endilla gori gori hodún ki feçar. Uggwá manúic uçí no feçar. Ciyar ekkán loi uçí boi táikke koborottú uçiyóre. Buzurg sábe no feçar de íbattú eri fusár lodde sada hoor findi, cehera tera doddohar manúic íbattú fusár lodde. Ó bái, koborottú manúic ókkol uçiyóre feçar de ki, tuñí kiyá no feço? Hoódde bái, buzurg sáb, buzurg íbar nam Saleh. Saleh Mori rahmatullahi alaihi. Ó bái, manúic ókkole koborottú uçiyóre enguri enguri feçar dekkár baze enguri zinda óle murdalla suwab foóñsa di feçar de. Tó tuñí kiyá no feço? Hoódde bái, añí tó nizosso aram asé, maincór ki no lage. Hoódde onottú keén rang asé dé? Hoódde bái, añí beci gorib manúic accílam. Añáttu duniyait kessú no accíl, sirif uggwá fua accíl. Añár fuafuare beci duk goríyore fonná fora banai. Añár fuafuare añí mori baade lóti fottí din Allah ek kodom ek kodom Kuran Córif fori suwab foóñsa. Añár fuaye suwab foóñsa dil, añáttu zagói, mottú maincór gín no laga. Tuáñr fua hoçé? Hoódde buli baijja marketor maze bosi táke, dud doin bikkiri zilabi bese. Buzurgó tán bái beinna buzurgó zaitá de fuaye zilabi beser beser gal lore. Fuattú fusár lode buzurgó, yura fua, tui besor zilabi besor gal gal lore. Fuaye buzurgó hani hoódde, huzur, añí beci gorib maincór fua accílam, añár baba añáre beci duk gorí fonná foraiyé. Añár baballa sodka goríbolla tiya nai, sodka goríbolla zaga nai, zomin nai. Ze babar more beci duk gorí abed banaiyé, hé baballa buli mui hom az hom dine ek kodom ek kodom Kuran Córif fori suwab foóñsam de. Buzurge hoódde, cúkuriya, jazakallah. Tar babare añí kobor di kene lei hoi. Fuaye aró bera daf gorí fore ne no fore? Bout din bade abar kobor di ke buzurge saá de manúic iba híba na. Aste aste de buzurge fusár lode, tui to dodin na borai goijjila de. Tuáñr to rang asé buli hoó, aijja tui yó ká feros. Dá bái, aijja etodin obdi mor fuaye molla Kuran Córif fori suwab no foóñsar. Etolla tui maincór gín muhtáj ówa foijjé. Buzurgó tán bái bazarot zai de fua nai. Maincé hoódde fusár loi hoódde fua ibá hoçé? Hoódde fua ibá aijja mori giyé de, etodin ar inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nekkar fua zodi duniyait táke, ma bafe koborot suk fa, thík né bethík? E Junaid, e Khairul Amin, onorare añí request gorí, onorare añí aroz gorí. Nekkar fua bointo mone hoile ma bafore no fore. Añí to ma bafor suk bointo mone hoile, zeddúr faro eddúr ma bafolla sodka goró, kobor ziyarot goró. Ma baf koboror maze kúci ó né perecan ó? Allah añárare ma bafolla zeddúr faro eddúr sodka gorí gorí ma bafor dilore koborot kúci raikíbolla Allah beggúnore toufik ata formok. E bái, huzur, tán buzurgó, bekkín fua fua hoikká zaitam. Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam biya gorí diya baf asé né? Nai. Mato? Nai. Baf asé né? Nai. Rasul. Ze Rasulor baf ma feçot táki furai giyé. Ó Rasul. Ze Rasul, ze Rasul mar feçot táki baf furai giyé goi. E Rosule biya goijjé de thaim maze Rosulor torfóttu murubbi giyé de sasa Abu Taleb. Sasa? Abu Taleb. Abu Taleb. Ma babar hotá hoiye dil boli dibo bái. Enke Victoria. Allah añárar ma bafor koborore jonnotor bagan banai diyo Allah. Amin. Allah rawzatun min riyadil jannah banai diyo Allah. Bái, Khadija zaiyóre hotá tará sábbic goijjé de. Ar-Rahiqul Makhtum hoiyóre uggwá tarikor kitab asé. Allama Safiur Rahman Mubarakpuri rahmatullahi alaihir kitab. Arob aijjó sára duniyait mokbul óiye kitab ibá. Beci bari kitab, Arobit asé, Urdut asé. Ibá bái lekédde, Khodijáre Rosulor torfóttu sasa Abu Talebe mohór daijjó goijjé de bóle 20 uñth. Hoó uñth de? 20 uñth né? Ama torka bade kó. Uñth ni? Hoó uñth? Rosule diyé de náki Rosule diyé de? Há? Khodijaye diyé de? Há? Hálake Khodiya bura né hoiccá? Mato? Biyata na biyata? Tuáñgor né gorib? Diyé né? Hámaka diya goittó bóli, Khodiyattú hár diya goittó? Diyé né? Ín no de de kiyólla hobar né? Óri mari mori giyé de. Rosulor biya loi ummotore talim diyé de. Thík na? Nobir ummot zodi ói de óile, añí biya gori boiccí, mai ki no lowa foribo? Zoutuk no lowa foribo. Rosule zoutuk loi biya no goronor harone Khodijaye Rosulore ekka ekka ador goijjé né, beci ador goijjé? Yá añárar bibi ainde añárare ador gore né? Yá dahá de bolod, fole surot. Are, kiyá dahá ibar de? Maiyafuaye to kilo kinne diba de? Mató na de? Tiañ di kinne diba, bolod no na? Amar to etolla foile oror dahá de ki? Bolod. E zamanar maiyafuain cúamir loi tui tai mate né, tui tai mate? Hé? Ite mate de tui tai, iba mate de tui tai. Kiyá hobar na? روز اول خود فضولی کرده‌ای، آن فضولی از جهولی کرده‌ای. Foóila din hóraf gorí felaiyó, bibire biya gorí felaiyó. Aijja ere zoutuk loi duwa, fulisor ma, Samsung gori, Ekurat gori, Fucuri walongi, Gifini gonji. Ó Allah, asmali falong, Kuriyar hombol, tiañ 2 lak loiyére, boli de marketor maze mobailor duan diyé de, sim kardor duan diyé de. Hídin to hóraf gorí felaiyó. Rosule hadiya no loi, Rasulullah, Khodijaye Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore ekka ekka ador goijjé né, beci ador goijjé? Rasulullah sallam gottú neri honikka gilói. Zetón táibo aiyók bóle Rosul górot. Etór maze zamai ókkol górot, etór maze mobail buli fare né? Amar to ba. Etór mobail asé né? Telifon asé né? Telegram asé né? Kissú nai. Rosul neeli hore giyé hísab nai. Zetún Rosul górot táibo aiyók, góror duare táibo mottor, "Assalamu alaikum ya ahlal bait." Ó Khadija, góror duare salam di mottor, ó Khadija, ó dhak maille, foila orot maze bóle Khadijaye salamor juab di, "Labbaika ya Rasulallah." Ya Rasulallah, házir así. Ki orot? Mató na de. Rosule di mottor Khadijare, "E Khadija, añí honikka zai, sób tore hoiyó no zai. Zetún to cúma cúma añí. Foila orot ma dhak mara, fúañti fúañti ken tui juab dile ne duar kúli diba na?" Khadija hoó de, "Ya Rasulallah, one gottú neri gile goi. One abar aiyóre zodi duarot tíyai táa fore, dui tin bar dhaha foille, naformani no óibo né, biyadobi no óibo né, thík na?" Iye Khadija, aijja añárar bibi ókkole foila orot mate né? Ya waz fúni bade gor de bicót, aijja biya ta gunore hoddí. Ya gor biliya. Añár bibi añáre foila orot duar kúli dibo né? Ya aijja ya dibo né? Keén goribo? Bout hotá dhaha foribo. Ói, ói, ói. Fúne né ya? To ki hoó? Hé, futi amma. Hé, futi amma. Hé, futi amma. Hé. Hé, futi 10-15 bade añí gesi. Ó ma re. Etón bade aiyó de niki? Hé, iba nerattú to juab de. Ar to ura no goribo. Hé, kebar añí ki gori, baze baze gori diye, théla maro, añí jaibo. Nerattú uthé né? Arai de naki goijjé de? Hé? Accá, théla mari bolilam, ó duar bandi felo. Duar bandi felo, añára to bandaile, bolot to ira aró. Duar zai zai de mosuri tekké de. Ó mare, bout din bade huzur aiccé de. Lamba waz goijjé. Huzure ratikka dekí añárattú gom lage, fúnni. Tui ar no fúnor, no fúnor, buzái félai, buzái félai, yó. Mosjidot to ken no tákili? E bole, maiyafuwa ki óibo na? Táki ke diya bole? Eta ottu táki asé, ota ottu táki asé, eta ottu zorot gole, eta ottu hamot gole, to zaibo, ói. Iya, iya, aijja, iya, gile korbo diya. Ni na, misa hoi na, asa hoi. Mata na. Acha, eta ottu hamot, eta ottu zorot gole, ni gila. Deri bade, ottu huzur, ati ke je lamba waz kiye. Deri gori waz fúnar dara añár gúm sak bai, gúm no dóre de. Boin le boin, añár ekka bam tel dóri diyé na ekka matát. Iyade ekka hoiyum de iyade. Añár bam tel diyé de añár matát dóri dibo na? Iyade, iyade. Allah billah, hosai de, okka hosai. Dibo na? Ke hoibo? Añí hoile, hoile bhai. Bam tel dóri diyé de añár de. Aijja 4 dinor de añáttu fet kora de añár lagbo. Omi fara de tumi de na? Matá sibi dito da hor de. Gúm zai gelo, in dóri le gom ói zaibo. Dóri le, dóri le gom ói zaibo buli ói. Suami naformani gorer de bibi Khadija rodiyallahu anha modi jonnotot zai faribo na? Faribo? Faribo? Khadija foila orom mai Rosul ki maijje? Labbaik hoiye. Labbaik mane ki? Gari lobdo uli bulok kai babai, ki lamba hotá asé. Faribo na de ha, aram oya. Ine ne la de. E fakka e kuta la ja ja budi no. Ine beha aram oya. Foriya la beha de, hoto fakka e budi asé. Bhai, o dustó, buzurgo. Tui salam de. Khadija rodiyallahu anha Rosulor wafadari beci goijje na hom goijje? Khadijar intekalor fore, Khadijar intekalor fore Makkar maze uggwá koborostan asé. Saudi Arab ke zara Makkah asó na? Asó na? Makkah Shorifor koborostan nam ki nam? Jannatul Mualla. Jannatul Modina Shorifor maze koborostan asé, nam Riyazul Jannah. Mane kissú hoi no faro bolla. Zeto bosór kiriya to bosór dóri zabo, faro no lamo. Ekka mane oi kintu, ei zabo dóri oi no lamo diya. Añí gidi time maze manúic to 40 bosór giyé de, haram oiya. In mani dari dari dura bura manúic, oi duno. Assalamu alaikum. Ona hoiye to dekhe, ona mudu dure kona dara. To ecche to hobo to 40 bosór. Hos kowa gojila. Hos 1.5 bosór, 3 bosór kowa gojila. E 40 bosór kintu ar hoinno gore de. Ona kintu no ami de, 19 bosór. Ei din pulise tulise dora mora la tuwa hore de, abe no ami. Tai kintu guna ragat. Bhai, o dost, buzurgo. Mokka Shorifor koborostan nam óiye de Jannatul Mualla. Ze koborostan maze Khadija rodiyallahu taala anhare dofon goijje. Ibar nam ki? Jannatul Mualla. Modina Shorif maze ibar koborostan asé, ibar Riyazul Jannah. Ibar maze Rosul di Fatima asé, Rosulor zamai Usman asé, boro boro sahaba keram asé. Nobul asé. Bhai, Riyazul Jannah, Allahu Akbar. Allah sun mera kalam, Madina pahuncha salam, al qabru rawdatun min riyadil jannah, so raha hai Nabi Madina, so raha hai Nabi Madina. Modina Shorif maze formar de nobi, Jannatul Mualla maze Mokka Shorifot Khadijar intekalor fore dofon goitte no niye ne? Aba, dofon goitte koborostan no niye ne? Iye janazar nomaz no oiye. Iye ki no oiye? Janazar nomaz asman tun no oiye di. Eddur uni buzo na bacca. Ki no oiye? Iyara hobor no der na. Buzo na, no buzo. Hore de. Rosul óiye de eda ottu. Rosul óiye de eda ottu. Dóro. Baitullah óiye de eda ottu. Baitullah óiye de murdare, no buzo bála de. Koborot diyóre bade sehera hoikka bere diya bere. Baitullah bere diya bere. Fosim uzu no. Añárattu fosim ikka diya bere. Añárattu fosim ikka de. Eni fire diya bere hoikka. Baitullah ikka bole, Khadija sehera fire dile, no fire. Khadija sehera hoikka no fire. Baitullah ikka no fire. Lamme di mone hoór de, ya Rasulullah, onor Khadija sehera Baitullah ttu firi zagói. Ki onor loi befai goijje niki, biyadobi goijje niki, naformani goijje niki? E ummotor Rosule formade, mor ummotolle mor kobira naformani goijjé de no. Añí eçé uttú así de tolla, Khodijar cehera mor eçé uttú nobir adde, subhanallah. Buzí faijjó né, no buzí? No buzí, buzí. Mori baade to suamir eçé uttú ki nobir ad? Cehera? Nobir adde, iye Khodija. Khodijar entekalor fore Rosule beci maiyafuain biya goijjé. Sauda, Aisha, Hafsa, Maimuna, Zainab, Umme Salma, Sofiya, no buzí falla de, beci maiyafuain biya goijjé, no buzí biya. Há? Tama adun ki? Hoçé adun? Buzí faijjó né, no buzí falla de? Biya goijjé de saiyó de. Amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha, Bukhari Shorifor rewayot. Iín Facebook, YouTube no de, Bukhari Shorifor gótona. Khodijar, Aisha rodiyallahu taala anha hoódde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añí Aisha baade zedún maiyafuain biya goijjé, honó maiyafuainolla añáttu hásod no aiyé, honó maiyafuainolla añáttu guccá no uçé, honó maiyafuainolla gairot no aiyé, illa hoódde Khodijolla hoódde añáttu gairot aiyé. Khodijolla ki aiyé? Keén gairot aiyé? Halake Khodijare neká gorí diya, no buzó? Aishare neká goijjé né? No goré. Rosule Khodijar hayate táite honó uggwá maiyafualla biya no goré. Khodijar entekalor fore goijjé de biya. Buzí faijjó né, no buzí? Khodijar entekalor fore Rosule biya ar gún goijjé de. Khodijar zetún aicíl, etún ki no goré? Biya no goré. Ei hísabe Khodija loi, Khodija loi, Aisha loi, hayator hotin, hotin óile buzó né? No mato. Hotin óiye né? No mato. Ene bibir hotin óiye de, hayator hotin óiye. Hayator lot óiye né? Baade hoódde Aisha, hoódde añáttu Khodijolla hoódde beci gairot aiyé. Kiyá? Juab de Aisha, hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame beci, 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 beci hoódde Khodijar tazkara goittó gelo. Khodijar ki goittó? Tazkara goittó mane buzó né bái? Buzó né, bibi aindóre hoitó de, Aisha, Maimuna, Hafsa, Sauda, zedún asé bibi aindóre hoódde, "Ó Allah, añár Khodiya en gom accíl de, añár Khodiya añálla añár en ador diya accíl de, añár Khodiyattú añálla en ador accíl de." Eilla eilla Khodiya ki boyan goittó de gela? Tarif ókkol goittó de, bálai boyan goittó de. Ín dekíyore, ín fúniyore hoódde añáttu Khodiyolla ki aiyó? No mato. Hatta ke Khodiya mori giyói yó, Khodiyar fuañijja maiyafuain decót nái? No mato kiyá de? Añí así mesal, añár fuañijja uddún nái né riya. Añár mosa Khodijatul Kubra radiyallahu anha, ze mosar nam diye Khodiya, yián mosa kiyá nái né? Yián muúntu na diba asé, añár beci priyo fuañijja, añár beci adoror fuañijja. Eilla fuañijja ókkol nái né maincóttu? Bái, dustó ar buzurgó. Khodijar intekalor fore, Khodijar fuañijja maiyafuain zun asé, unor hañsé Rosule hadiya foóñsai do. Ki foóñsai do? Khodijar lon no faire, Khodijar fuañijja loi ki foóñsai do? Hadiya, tufa, gift foóñsai do. Gift buli buzó né? No mato. Iba English hoi diri. Ya maze maze waz English no hoile baire no bole. Waz maze maze ki hoó gore? English hoó gore, baire no bole. No buzó, solla. Buzó de na? Hé bái, ó dustó. Khodijar intekalor fore Rosule Khodijar fuañijjalla ki foóñsai do? Gift foóñsai do. Bála accíl né, hóraf accíl? E hadiya ka foóñsar, gift foóñsar de kiyólla? Khodijar Rosulor zindigi bála accíl né hóraf accíl? Bibi mori baade dua Rosulottú Khodijar hotá no foóñsar de. Kiyá hoibar né? Bái, ó ítara neka córiyot mutabek accíl né náki zoutuk mutabek accíl? Córiyot mutabek accíl de tolla. Aijja añí edde onor neka yó sada sida zodi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam edde amma jan Khodijatul Kubra radiyallahu taala anha dóilla, añárar neka maze borkot óibo né no óibo? Aijja añárar neka maze borkot asé né? Nai. Mato na ze? Nai. Hoijja náki, hoijja kena albade kissú asé né? Nai. Allah jane kemon maze zedún bisar asé. Uda sarasari bisar. Ke bisar de? Uda sarasari bisar. En kiyólla giyé goi, bái ó dustó ar buzurgó. Ki hoitó sóbodde bái ó? Allah añára beggúnore zoutuk loi biya no goríbolla toufik ata formo. Yián hotá hottó óiye de hon zai. Añára kempor maze táibolla gór asé né? Fiñdíbolla hoor asé né? Solíbolla gari asé né? Hon decítte hoibolla ki asé né? Tó deckán Allahr, Allahr adujja, Allahr adujja buli hoó na. Haláke añára bade duniyar maze zedún beiman ól asé, امت یہ اور بھی ہے، ان میں گناہگار بھی ہے، اجوال بھی مست ہے، مے پندار بھی ہے، ان میں کاہل بھی ہے، غافل بھی ہے، ہوشیار بھی ہے، سینکڑوں ہے کتری نماز بیزار بھی ہے، رحمتی ہے تیرے اغیار کے کاشان پر، برق کرتی ہے تو بے شعار مسلمانوں پر۔ Dhaktor Ikbal hoódde, Allah, kessú na, kessú. Allah, añára musolmanor baade, ó Allah, tor nobir ummot duniyar maze aró beci asé. Musolman bade kafer, mucrek, yahud, nasara, munafek, mojus ól zedún asé duniyar maze, beiman ól zedún asé duniyat, un beggún añárar nobir ummot né? No mato ba? Un añárar nobir ummot no né? Allah, añára musolmanor bade tor nobir ummot ól aró beci asé, zunor bútore gom ó asé, hóraf ó asé, sur ó asé, sotur ó asé, no buzó Allah de miras sur, wokf sur, corab kur, nica kur, mod kur, zua kur, no buzó Allah de, no buzó Allah de, Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, Man City, Al Hilal, Al Kholood, Al Nassr, kelabor bol kéla zoiya, Champions League, Premier League olla mori zoiya, no buzó Allah de, Ronaldo, Messi, Salah, Mbappe, Karim Benzema buli foran zoiya. Ítara illa uddún manúic ókkol duniyar maze beci beci beiman ól asé náki nai? Kintu Allah, cóta cóti lake lake manúic duniyat de na, ze duniyattu tui Allar nam buli yó gom no fa, Allar nam buli to ki no fa? No fa, no bade yó Allah tar górgan saile AC room, tar górgan saile 20 tala building, tar fuain saile cúna sandur dodola, te sore de gari saile Prado, Pajero, Micro, Land Cruiser, Noha, car, barik barik gari ókkol. No buzó Allah de, añára soli de inka gari. Mini ton ton, sai di di ura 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 ura. Ar noile roror maze bari ai matát bak gula uribo de. Añára to ekkan solibálla gari nai, tarar gari nai, ar dóilla. Añára bát háite fan hás. Alada alada fit kala. Añára mane, hóru mazé to zamani mas kudún bese de, zailla to mori giyói. Thík asé? Online mas zabo asé. Ín aiyé beci maf gorí diba. Ar mas kudún bese de, ek paba kuri diya bole. Ek paba kuri diya bole. Lo, ode lo. Logai, logai. Babila lo. Boula lo. Ek paba kuri diya. Hár lo. Ítara hár de, ek paba 5000 tikka mas. Ítara hár de hala isa, suma isa, bodal isa, thenga isa, hala isa. No buzó, kural mas, datina mas, horul mas, gulla mas, baila mas, ilic mas, no buzó, bul mas, hatal mas. Hoto dami dami mas ká. Tara hár de deci murgi, añára hár de sida pura ani no zai de. Ar ani no zai, ar. Dokka di diya de. Hi, hár de añára. Hi, niki Allah añára ador goijjé de. Allah tui añáráre hon deci toi bolla dec no dos. Añáráre dec no di buli, asol mai añárattu dec asé né? No mate ba. Zalem óle dec. Añáráre dec itta nor hor buli, añára dec ola one. Mato na ze, añárattu ekkán dec asé né? Honnán? Canada? America? Australia? Resettlement of the third country zor gori diya. Ó, añára ekka dua goijjó na, añí beci bari zaiyum goi, hore zor gori diya. Hore zor de? Third country. Yián ar bout din age ne, nana de ne naki ducmonor dec? Há? Ede gele refugee ne gerami? Refugee gu ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် ဒုက္ခသည်ဘဝ။ ဒုက္ခသည်ဘဝဆိုတာ နားလည်လား။ အဓိပ္ပာယ်ရှင်းမလား။ ရှင်းပြရမလား။ ဒုက္ခသည်ဘဝ အဓိပ္ပာယ်ရှင်းကြရမလား။ ရှင်းကြရမလား။ ဒုက္ခသည်ဘဝ মানে দুঃখর জিন্দেগি। Kiyór zindigi? Bilkul laif ottú bare. Bái o dustó ar buzurgó, duniyar maze ar hono laif ocántir nai. Thík na bethík? Amerika gele yó refugee laif né naki geramir laif? Kanada gele yó refugee laif né naki azadir laif? Mató na ze? Yalla, refugee ttu refugee asé naki, bena ttu bena bana asé naki? Yá refugee di kene ze? Abbar gari refugee bole na ttu. No buzíla, buzíla. No buzó bálla. Benattú bena bana mani buzó na? No mató ba. Abar benattú bena bana buzó? Refugee mani refugee tumi ki asó? No, yo. Zalem ókkole añárattú dec nai hoór bóli dec asé né? ہمارا دیش کون ہے؟ No mató ká? ہمارا دیش کون ہے؟ ارکان ہے۔ Añárar dec honnán? Arkan. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dec honnán? Mokka. Ki nam? Mokka. Nobire Mokka ola no hoiyére, ó dóile tottú añárar dormor uore foribo, no dóile toré haçi felaiyum hoiyére, nobire ere Modina giyé, nobire hoçé giyé, bacca guli hobor de, hoçé giyé goi? Modina giyé. Tottú nobire Mokka ola no hoi bóli Mokka ola one, nobi dáiyére Modina zonor fore yó Mokka ola báitte né no bábe? Bábiyóre nizor dec loiyé né? No mate? Añí edde one yó Kutub Alom Badu Ali Thengali Hakim Ara Zamdoli Shoful Ara Zammar Kunung Zibra Ngali Ali Leza Musri Dadi Mura Shal Bagan Dundima Nazirabad Basor Sorote Biludi Fidudi Biludi Brazilor maze zedún Rohingya asé, añára beggúnottú no, nizor decolla bába foribo naki báiye báiye maramari diya foribo? No mató ká? Hé? Iya, bidece zano tumi no mate. Ki goródde? Hé? Ere ki goródde tuáñra? Hé? Beggún hoçé hoçé zagói. Tui hoçé? Ite añára zaito, ite hoçé it báñger. Ite hoçé Malaysiar dán dar. Malaysiar ki dar? Dán dar. De añára zaito, de tui ago na. Añára zai né no zai, ítara hoibar né? Hé? Beggúnottú zaibolla cesta gora foribo naki no gora foribo? One voice ówa foribo naki two voice ówa foribo? One voice ówa no lela. Ek awaz né dui awaz? Ya dui awaz né ek awaz? De? Ki awaz? Dui awaze ham no óibo. Ho awaz ówa foribo. Ki awaz ówa foribo? Ek awaze incaallahu taala nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame Modinat 10 bosór zindigi maze Mokka Corif olla, Islam dormo duniyat baki táibolla, 10 bosór zindigi maze, كما رواه في حاشية البخاري, Buhári Corifor 16 fara, banda or háciyar maze, bái o dustó buzurgó, lamba gorí lekí aicce, nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame 10 bosór Modinar zindigi maze 27 zuddó goijje, subhanallah. Howa? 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 Nobiye 27 goijje, ya 9 bosóror maze añí howa goijji? De? Añí goijji de udun asé lorai ki? Sokkale beci beci lorai. Ki kelai duda? Amar sokkale, sokkale lorai. Sokkale lorai. One is better tiya lorai de. Danar godfather kuwal de. Ki father? Mató na ze? Ki father? Godfather, iya iti duri iyore, idar godmother iye. حرام کی پیسہ حرام ہے۔ حرام کی پیسہ؟ Na, era mati. Iti godfather accíl de, in harami boiza na halali boiza? Allah itare one is better tiya mara cíkaiye. Ki mara cíkaiye? Tiya mara cíkai, baade ita gun bekkún arai baade, bou re giye. Hare giye. Allah, Allah. Ar foijja koi kende raikta, one is better mari, ita bout to cúna cíle, 60 tigel na, Allah, Allah, 60 tigel mari, motto 40 tigel lagi de. Haram oya, to 60 tigel ino dene, haram oya, 40 tigel lagi de hailla. Hé, hoilé maya bái, óde, óde, 40 tigel lagi diye, diye ne no de? Diye. Kiyólla diye de honne? Maya bái memory 2 GB ne 4 GB? No, buzó na. Maya bái memory 2 GB ne 4 GB? Kiyá, hoilé kiyá? Honó ekkán zagar maze morotfua duwaiye goba dile óde ere, maiyafua duwaiye zai goba dile óibo né? Hoó laibo? Hoó lage? Ói buzá zar de maiyafuain duijibi né foujibi? Foujibi no, houjibi. Duijibi ola maiyafuaye morotfuare lazi da elan di belaiyé, zai giyé no. Ino mane giyé, giyé né baiya? Giyé de ite bela. Godfather accíl de, tui keén goríbo? Górot de nenar father óiye. Nenar ki? Nenar father óiye, górot de neri ar no nele. Górot de? No nele. Maincé musáli de ne, no nele. Ata bazi kunar di neri giyé de. Etolla, one S bed or nam añí keén di de no guno guno. Gela bosór dinam bála óiye. One X bed né naki one X net? Há? One X bed, ítare ki gorí felaiyé? Nerai felaiyé, ki gorí felaiyé? Nerai felaiyé re bade bái, o dustó buzurgó. Neri dadi dadi ya, boila jildi danar godfather, iye óiye de nenar godfather. No buzí farla de? Kintu enguri kenguri háiyo ma bou hoó de, "Hé, añár cúna de." Madari. Allah billah, tor illa beçare tháñi zari de enguri aiya. Ente hoóra, o balle mui soba gor. Añí tola cúna aní dir hoi, maincé dei buli raito 3ta baze fan bazar zai, gari tuli, kerani arot zai, Id bana cúru goijjé, zai óiye de, Idor godmother. Idor godmother óiye goi. حرام کی پیسہ کس میں؟ حرام میں۔